Hello mayam, channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiriba subscriber singda matam khara rashi phal thagalak tabagi damakta waru wipa tawbiganu haina channel asiki maikai degi haijari. Mayam daina pathoksagadoriba rashi phal asi CHAYOL gi oiba rashi phal haibadi hapta gi oiba rashi phal aduni. September ki tang amadagina September ki tang 3 phawbagi oiba hapta gi oiba rashi phal aduni. Ahanba rashi asidi Mes rashi CHAYOL asidi adom thauna laina sel thum tanba ngamgani saba thakba watloi isagi personality shu hena wangkhatkani masin satpa lenga ki asawasangi mateng su phangani lengdaba pot sei yonbagi thabak tawasing sendong hena phangani isagi mingsat phangani apokpa apokpigi seba mapung phana phangani mahai haiba miyoi singa sanga tawgani shamna CHAYOL si anauba thak ama yaugani. Mathangi rashi asina Brisha rashi CHAYOL asi hana loisinba ngamhaudaba thabak machit makhasing loisinba ngamgani yengnaba singna tawrakpa sarau lang thadatpa ngamgani isada leiramba ana yek phagatkani sel thumgi marishu hena phagatpa oigani isana isabu thajana thabak tawgani pukning wakhal animak nungaigani adubu karbar tawbagi thabakti khara seksinbiyu ithak thongba singi yakasu yengbiyu. Mathangi rashi asina Mithun rashi CHAYOL asi adom miyoibagi tangai phadawa haiba polam sing soidana leisinba ngamgadori isagi mahai tambadasu pukning lupkani sinphamgi thak haigatkani miyamna adombo hena pamnagani isagi ithak thongba singasu aphaba mari leinagani pukning shanti phangani aiba singsu laibak mapa chumba matangni isagi aningba apamba kayasu thongba ngamgani. Mathangi rashi asina Karkat rashi CHAYOL asi adom saba thakpa amadi setna inabagi awatpa leiroi mingonda dan tawningani miga mugnaba haibadi kesna singba tawbadasu adomna mai pakani lau singubagi thabaksu mai pakani isagi aningba apamba kayasu thungba ngamgani hingbagi thak hena wangkhatkani mahiroi sing awangba thaki mahi masing tamba yagani karbada sel thadabada sendong hena phangba ngamgani. Mathangi rashi asina Singha rashi CHAYOL asi adongi aphaba laibak lakadori imung manung shanti leigani marup mapang singdagi kanaba matengsu phangani isagi mingsat hengatkani ana ayek leiroi lamtu koiba satkani maram kayadagi senthok lambi lakadori asaw asang singnasu adombu sanbigani matam kuina namsinduna leiramba problem bab tanaduna loisinba ngamlagani sel thum sandokpada hena kanaba phangani. Mathangi rashi asina Kaina rashi CHAYOL asi adom karbarda mai pakani mahai tambada mangjin thagani hana mangkhiba isagi mingsat nauhaunana amuk phangba ngamlagani isagi aningba kayasu thongba ngamgani buddhi loksing hena saukhatkani lai tingi thabakta thawai yaugani senthok lambisu maikei phangna lei competitive exam singbada mai pakani adubo adombu yengsinba mifatta singi misau lei. Mathangi rashi asina Tula rashi CHAYOL asi isagi senthok lambi yamgani isagi mingsat phangani thabakta set lawba matang oiri aduna tawba yaba thabaksing thinthadana tawbihau isada ana yek leiroi yumda aphaba thabak thorom kaya pangthokani maikei phangna lan thum changlakani lamtu satkani ahaw thum kaya chaba phangani samaj ki thabak tawgani anauba project paikhatpa yagani thabak tawbada mai pakani. Mathangi rashi asina Brishak rashi CHAYOL asi yumda anauba malsang amadi pot sei kaya changlakani shamna arang arak lepsillo haiba CHAYOL ni anauba phijol hongani tunggidamak isagi sinpham ama lepa ngamgani
harau kumhei pangani mana mathum phanggadaba chayol amasu oi ichil inau singa aphaba mari leigani laibak mapa chumgani thabak tawbada mapa chungani adumakpu lamtu satpadi kaya pangde mathangi rashi asina danu chayol asi adom yum kai pandriba oirabadi ishagi nungsi panthung yau haiba phal piri anau anauba aru ahengi phijol setkani pukning wakal inauda nauba nungaiba matamni ishagi aningba kayasu pangthokpa ngamgani ishana tawriba thabak aduda mari leinana lamtu chatlu haiba lei sama seba tawningani ishagi budi losing hena chawkhatkani adubu potman chaimang tho haiba phal amasu sauna lei mathangi rashi asina makar rashi chayol asi shagi mixat phangu haiba chayol ni yumda nungaiba thauram pangthokani ishana tawriba karbar hena pakthok chawkthokani mingonda dan tawningba pokani haksang sun nungaigani masin mawa chatkani isininaw amadi mari mata singa leinaba mari su hena phagatkani saba thakpa ihauda haugani monda nungaigani adubu adongi tungda adombu hunduna ngangba migi masingsu yami mathangi rashi asina kumbha rashi chayol asi mahiroi sing ishagi mahaida mangjil thau haiba phal piri haksang nungaigani aduga lanthum su lakani tinaba marup mapang singna adombu hena luna amadi lumna lawigani ishagi gyan losing hengatkani asumba wakhal khangani anauba garina singba tongu haiba phal su piri ishana tawruba maram kharada aphaba phal laigani adumakpu sathok khotokpada khara sekshinbiyu mathangi aroiba rashi asina min rashi chayol asi ithak thongba sing bebar leina loina tinabiyu kanaba phal phangani thoidongna oja guru singna tinabana amukka hena chawkhatkani wakhal budi thokani adomna tawruba thabakki damak adombu miyamna thagatnagani ishana tawriba sinphamdagi oija oithaksu phangani senthok lambi waloi adubu apokpa imagi mari mata singa leinaba maridi kaya pharoi